Srang sal phungo Ambasa thanani Kekmasora amchaio sak sakni nogono khachijak khe mankha bisi 19 omorni khoroksa hamjwkni mang kwthwi, mung Supriya Biswas. Koktwma mankheno amchai thangwi sogwi kha Ambasa thanani police. Hasteo sabrumno choya kaisa ya kaisa thana amchaio butharjakmani, romphrejakmani tei choprop laimani patimungrok. Srang sal phungo haino hai Ambasa thanani Kekmasora amchaio sak sakni nogono khachijak khe mankha bisi 19 omorni khoroksa hamjwkni mang kwthwi, mung Supriya Biswas. Koktwma mankheno amchai thangwi sogwi kha Ambasa thanani police. Abo hai kheno koktwma mankheno Ambasa amchai thangwi sogwi kha Telemura amchaini Supriya Biswasni buma tei buphasong. Phiyaba bwsajwk Supriya Biswas borokno yakarwi kwlang thangkha hwnwi nogo tongphuru mungsa siya hwnwi sakha Supriya Biswasni bupha. আয়া ও তখন দেখলাম লটকে রাখছে। তার বিয়ে হয়েছে কতদিন হয়েছে? 3 মাস। এটা কি সামনে যাবে হয়েছিল নি? হ্যাঁ। কার কাছে বিয়ে দিয়েছেন? ছেলের নাম কি? রাখা। আপনার বাসা কোন? মারা গেছে, সুইসাইড করছে না মারছে, এমন ভাবতেছেন? এখন তো ইয়া না হলে কইতাই না, কেমনে যে অভিযোগ আছে না আপনার? এমনি তো কোনো অভিযোগ নাই, এমনি যে আইসে কয়েকদিন দেখি ভালো, তারা মানুষও ভালো। কোনো সময় ফোন টোন করে কোনো ধরনের কিছু কইছেন আপনি, জানাইছেন? হ্যাঁ, এমনি জানে, এমনি আমরা কালকে ফোন করছে রাতের বেলা। হ্যাঁ, কি কইছে? কইছে, "বাবু, কিতা করো?" ওই এর মার লগে কথা কইছে আর কি। তো, "মা, কিতা করো?" পারিবারিক কোনো ঝামেলা আছে? এখন তো ওই, আমরা তো ইনটেকে তো খুঁজতাই না, বুঝছেন না? এরপরে হ, বলো, "বাবু, কিতা রাঁধছো দুপুরে?" ক, "মাছ ভাজি।" Mang kwthwi tikhlaimani yagulo postmortem ni bagwi Ambasa sakham nogo rohorkha police. Postmortem report phaimani yagulo no srai srai wngnai saichung saichung thwimani patimung de eba butharjakmani patimung hwnwi sakha police. মানে phone tone গেছে গিয়া, এরপরে কেকমাসরা নাকি এরকম মানে একটা হ্যাঙ্গিং। মানে বউ একটা ঝুলন্ত অবস্থায় আছে এমন করে। এরপরে ইয়ে করার পরে আমরা আইছি, আর পরে দেখলাম যে একটা বউ, মানে ইয়ে দেন সুপ্রিয়া বিশ্বাস দিদির নাম। মানে দেন বয়স কত? বয়স 19 বছর। আত্মহত্যা করছে, এখন কি আত্মহত্যা করছে না, তো আমরা কিছু কইতাম না, পিএম করার ছাড়া পিএম রিপোর্ট আওয়া অবধি আমরা কিছু কইতে পারতাম না। ঠিক আছে, পিএম রিপোর্ট আইলে আমরা কইতে পারবো যে কি কারণে মারা গেছে। Patimungno twi chaitogwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Phiyaba srang sal phungo sak sakni nogo bisi 19 omorni Supriya Biswasni khachijak mang kwthwi manmani patimungo kwmangmao kwlaijak amchaini joto lukurok. Ambasani simi Sekharni kokthum, Chini Khorang.